przebiōł wszyjskich naôbkoło. Siedzieli my cołkōm czelŏdkōm przi sztwŏrtyj ladze piwa we gospodzie, gŏdka sie już blank niy klejała i ôroz jedyn ze kamratōw wypŏlił: „Chopy, a rzyknijcie mi, czym nojbardzij dziwucnym popijaliście we swojim życiu gorzoła?” No i napoczło sie. Jedyn prawi, że kōmportym ze podzimkōw, drugi już zaś, iże czerwiōnym borszczym, a jeszcze już zaś jedyn popijoł gorzołka szpritym, brauzōm ze tytki, ale bez wody, jedyn łyknōł araberski gumin, no i na ôstatek ôzwoł sie Antek Pikulik. To było, wiycie, we gōrach, we zima. Słephołech gorzoła pod śniyg. No i coż tam, coż w tym takigo dziwokigo? Śniyg to przecã woda. Alech jŏ gorzoła popijoł żōłtym śniygym. Chopie, fanzolisz, bōł taki wic ô tym żōłtym śniygu. Wiym, wiym, z tym, co jŏ popijoł swōj włosny, spode moich szłapōw, jeszcze ciepły tyn żōłty śniyg. No i co sie tak gapcycie na mie?